hi rocker khane I engine he tong me lai om kha he ta chung om khan ta ni pahni mang ta chu helam pang hian ei push rod helam pang hi chom push rod ta tin a juk chuta chuan a le lam pang hian in engine valve fa khong ve ta ni chu mi rocker poi mo na san chu engine noise kanan tiang chi te technically kan tiang chi te khan mi rocker wang po hianin a siam thei ta ti chon mi poi mo na san pakhat chu all flow a control ani hi hian poi mo ovio mai om zia chuanin he hnuai a hen kwa kan hunga helai ko te hi helai mi hi heta hian engine atang khan engine all khatina kal chhawa chuan helama hian heta hian push rod khon na lampanga hian hetain khoi kotero teom le bokani a pa su le thei lo to heta hian kotero teom le boka chuan heta hian engine all ka chok thale chu hydraulic tapeta zuk lut thlani oil pump that theilo chon mi rocker hian in hydraulic tapet ka fail wat thina chumai ba ka engine noise ang ka siam na sut duk thing khop mai ni a then phei chu mi rocker top han thlak top ngai te yom thin ta tin tapet adjust khanan ti kha mi rocker adjust sakha kan adjust lai khan hi ta engine oil flow kha thatlo kha chuanin oil pump wang te poni theya kha ka chu main beran ta chu lova chuanin hemi chhunga hianin balemo tiang no tu lo om kha chuanin heta hian oil kha pam lo pam that theilo thina ni tian a kho tur ne tian aluang thlang top te nom thin ta then ka chu pam lo top te ponom thin ta ni chu wang chuanin rocker kan adjust don chuanin poi mo ber mai pakhata chuanin hemi kan thian taranga hetain theda sa oma hemi theda lai jong lo hmu tir mai so o hetain theda sa oma hei tian kan theda ranga faida ngan sil faianga era chemna kan nei lo pon hemi koleng to kang vel hi hemi we rang pon siam thei me a kha kan hol fai nge hi hetaina lut chhota chuan helam panga phei nakha sorry hei ani lo lamami andike hei helam pang kwa kha hetiang te kha kan lai te chu kan ti 5 vek don nia kan hol 5 vek anga chumi nu poa hemi kan ti 5 vek zo to nu pola pam that theilo ni kha chonin oil pump wang te po kha ni thei ta kha check le thei ta oil pump changhal top lo khanin omjia tak chuanin hemi rocker hian tapet hydraulic tapeta oil mutur kha hian alo chom tina ani do ber mai pakhat chu oil kal dana chu hemi rocker chhunga lo bal kha chuanin tapetin oil amu that thei don lova chu wang chuan hydraulic tapet thar pom hang mai la etat rocker atanga pam that theilo kha chuanin hydraulic tapeta fail vat dona chu wang chuan apoi mo bera chuanin hemi rocker ti fai thathi apoi mo khop mai ani chuan helami push rod chutu kan ti kha helam hi valve lampang chutu khania chuwang chuanin smooth wakal tur ni a then khata phei chuan engine oil lo kong vek anga chuanin hemi chung te hi tui ek lo khat vek to zela chu chuan hemi rocker a mi ti chahlei thei to lo thina chutiang anga phei chuanin a bul thlak du thin khop mai ni chuwang chuan engine noise technically kan tiang chi te khate ngan siam ani kha chuan heta rocker chunga elren sa adjust top lo do khanin hemi rocker identify thin taila amo kan adjust ma kan loose ma khanin hemi rocker tang hianin oil pump a thaim tinge hodang khat uluk do nan chek taila soitong khanin tiana chuak pa ngai ve thei tho ta mai ro chu tiana chik turan ta ni a chik tia khan a kho pur turan ta ni lovati aluang ang te om ka chuanin heta oil pump atangin oil pump chhawai mi rocker hianin balem engemani lo hno tu om tinan ani thina ni chuwang chuanin engine noise sangchi kan siam huna rocker ri fai do kan silanga a kwa kha fai do kan hol fai anga oil flow thadawin kan adjustin kan pump thin don nia